Unikaalse 15,6 miljonit krooni maksnud seadme pidulikul üleandmistseremoonial osalesid Piirivalveameti ja LDI juhid. Küsimus on selles, et analoogsed tehnoloogiad on Eestis välja töötatud aastaid. Ja küsimus oli selles, et kogu see akumuleeritud kogemus ja oskusteave kontsentreerida ja uue tehnoloogia baasil, no kuna kõik tehnoloogsed komponendid, mis on LIDARis kasutused, on läbi käinud suur arengu, infotehnoloogia, optika, välja töötada põhimõtteliselt uus seade. Mis kannastus? Mis puutab endale, eks ta muidugi emotsionaalselt on väga meeldiv olla osa meeskonnast, kes sai hakkama tehnoloogia, mis on hetkel maailma juhtiv. See on nagu spordis ja see annab meile ka head väljavaate äris.